Hai guys, phung kaham jotono no. Dini hai tangi chajanai borok ba tolong ma phi kha koi bagano. Dini kha baba bai philekya. Ang karja khabo bai bawan sa beskang thangja. Khanaki ang hangi tongo khumulungo. Andorok khumulungo malai nam jokhe tungmali hatiu malai mana. Momo charnai tei chowmin charnai. Norok bayang malai khangke. Norok charna nangla. Nasing tongde ano. Norok nangki sawana ani baya bro. Angka khumulung government degree college khumulungo porebo 3 bosor hai angara 4 bosor hai tongi phekya. Ke haini bagai ani aro dol bangku haini bagai malai na bagai mas samanita. Ke norok nungui manai khanawo khumulungo judi ni andorok malai na bagai tungmali phekya ke momo samaro ang nono phunungnai judi ni ke bo malai na phaya ke to norong na ang nungui man glak apaita. Kita sako ani ara ka belai ke dol bang khumulung area wo dai west tirpura sipai jolaw kani friend bangku bo belai kana ang tongma ke gumti district ke tongo ompio haipan ani gumti district ni bising asik dol bang ya bang mani nani sipai jolabai dai west tirpura no bangku bo gang bere ma wahina ang gumti tongkana asik gumti rogo ani dol bangi berai ya wesle ang belai kin berai ja nini romdi simna hoite esarai limbu sora borokathal mandai patni dai lolit bazar eke to ang to emek lai puto agartolan tongo 3 bosor hai ara tongi phekya agartola bahino eke nini romdi sipahi jola ke to jompui jola belbari blok ni bisingan berai kha mon porok kha ketai takar jola nini gabadi tai bisramgons mohoram dupram abhaiket hangatai melagor nirmohol tai nini romdi hobo bishalgor thangka kaisa central jail ha ke ba Kendra Sansodan agar jaga bano angara emek laipu internship klaimen bagai jaga wasugi kang abhaita ke tabo kheto ani pora ropai kha eme ropai kha egan ta biye duhin paijak ke ta ke bagan ro kisi misa klai jawo 2020 ni simi ang boy bagan klaimani ke tabo sujara to klai ni tongo ke norok nugui mannai ang bahike bagan ro hok tini hani baba bai soya kari nai ton asin hambai ai bai brok sung tabo already sopai kha bagana chini koi bagana nai nei di ulo baba tuikang ja khai himang si tuikang thaka aske kasalma 10 kilometer ai phelejak khang patai se 10 kilo 20 kilometer hai ma him lai jaw no kasalma sakiro manjaya ba bosani kamai zakiri do manjana nei turung jamo zakiri mai yang ke basalabo hairo kama tong lai jakata government job mano wahani amle digira basaja koita ko tamnani sreng pai manai ba haite nang hai re jat bot nang kene seng to rang rok teri jaba abai pi hai lai sreng manjaya pun moti sreng pejamani ani baba no eme pairi ke sajong prengai ne kon mote amau haine 2017 no thika bi eklai tongman chungoi kon mote porkheri man kha asomai ba haine parau tong te kabai ma tong kha phungai si githei no phai sibu ani amana abhai nugu ma khala no rob sini bagan ko kutung tong kha ang sajong mang jong ma ba sini bagan ke jeng kai khuai kaika I think eraso hero kaika kita bo ketemu tongo ko herong na 11,000 kaisa herong tongo na kuai nai dedi norok bahina lekha pora khlai jak rok norok wasu ita tong di kasrang sona nang seng kasrang kaseng bepa khlai mano norok seng bagan hamarok nugan norok na seng nai dedi
tini seng hai मैखुम मानसि kanai ne di bufang मैखुmo bagana faibro bufang मैखुmo mana taman malai belai ke tungla tabas sako ekdin tini 13 tarik Julai 2022 bikin rojoton seman kena mia rogo ekdin rogo bahike tung hai bagai मैखुmo onai ne di मैखुmo mang siabo diri tong bufang मैखुmo norong ni bagan rago heke nogan rago jagi pirma jaga rago pir kana nai nei di ang taba laye danai besung mak norong no pung lero ko nai nei di मैखुम mangkha obo ke rai thangka sali pheji yang bagai koloro no moita mon norok sai man sakri satang senang jana bagai pura phana makrong abono pandarago ke satang sapuro bono kerja songi janai ke thobuta. Hai guys, belai ke saltung khatini konai di ani besak ani makhang kolom timang siabo konai ni di ko babo hai nu majak suka markan tini belai ke saltung khang nai ni di ini jerak tu yani blog suna rono tai bo kunung nai joya kare nai tongdi kana ang khumulung thamar khunugan rong na ang sambai khumulung thanai narong nungui manai khnawa tini belai ke saltung kha nai ni di makhang rong hamliya tini jerate senda tata bai bai jotono na hambai kaham kereng tongni.